Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nang khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei John rui hymei theilana paloumei gaychamv. John kabamv 20, karian 1 khou rui 7, 11 khou rui 18. Chaiguan tuang reymei tingmik nung, lauthuan khwanzing tingganv nthan mak khou, Mary Magdalene tarou khou guang the. Kumna tarou kaimun ravkham tauc tei latgatlou bammei ta how the. Kamei Simon Peter khatni Jisu nzianmei ziap daeng khou pat guangna, kaniw rui Poubauhmei ta laa tat kan the. Tabui thangc lou kana cho thay mak khe, twna sa the. Kummei tiki Mary tei kapna tarou paeng khou ding bam khwan the. Kamei kapna, kapna nkhum keyna tarou khou tei ntin gut the. Khoutei kauh baanchara ganei phey mphuanmei piuna, Jisu pumc nzihloumei bam khou tei ganv khat rui kapy biak thangc, ganv khat rui kaphay biak thangc dungc bammei ta how the. Ntumei, nang tabui swna kap bam tu cho, twna kanei rui sa the. Kaniw rui Poubauhmei ta laa tat kan the, kata tabui thangc lou kana cho ai thay mak khe, twna kamei rui daw the. Khoutei kamei rui thei karih pat pwkhou Jisu ding bammei ta how the, tiki hei tei Jisu e twmei kamei thay mak khwan e. Ntumei, nang tabui swna kap bam tu cho, nang thow ta phu bam tu cho, twna Jisu rui kakhou sa the. Mipu tei pikuan taanvmei lana khwang e, twna ningna, Kaipouc, nang rui kata laa tat tuang khwan e thei, kata tabui thangc lou kan tu cho, dinclou o, ai kata laa dat kan ni de, twna sa the. Khoutei Jisu rui, Mary, twna kaw the. Kamei karih patna, Rabboni, twna Hebrew lat rui sa the. Mi kabah kiu thu Nchamloumeipu twmei e. Jisu rui kakhou sa the, Ata kahi riu, ai Apu daeng thangc ku mak he. Nang achana nunc daeng thangc tei tatna, Apu akhatni kaniw Pu, Aravguangc khatni kaniw Ravguangc daeng thangc ai ku dat puni the, twna kaniw khou salou ti tho. Kumna Mary Magdalene tei tatna, Ai Poubauhmei ta how the, twna ziap nunc khou ryandahlou the. Poubauhmei rui kakhou salou kanmei guay tei ziap nunc khou raclou the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Nziandiangmei guay thiu, nangniw ta reyliangmei khou Happy Feast, neihlamei tuang feast, Mary Magdalene tuang feast na saengthuan rilou e. Kadai swna aniu Catholicmei guay phuamling khou Magdalene twna zanc phuakloumei, duiluploumei maansei kaguay ta saengthuan rilou e, Happy Feast twna. Mary Magdalene hei Magdala twmei kandih khou rui guangmeipui khwan e. Magdala hei Galilee daeng khou khwan e. Bible khou aniu pamei ganv khou hei Mary Magdalene hei ravsic chanei nai bam tina Poubauhmei Jisu Khrista rui na ravsic guay ta nthau galoumei tang kamei hei Poubauhmei Jisu Khrista ta reylaymeipui e twna ni pa tow e. Luk rui hymei gaychamv kabamv 8 karian 7 khou tei pa tow e. Mary Magdalene hei Poubauhmei Jisu Khrista rui na kata tikuak tigayloumei, laatowmei kan khou ganv kathuicna Poubauhmei Jisu Khrista tei leylay ta kan the. Kapaap hei zumei tei kuaklou pui kan khou Poubauhmei Jisu Khrista ta mpat ngam makmei tuang ramzian, kanganv makmei tuang ramzian tei laatow lana kamei ni kumna Poubauhmei Jisu Khrista ta charynmei tuang ramzian tei lialou da re. Luk rui hymei gaychamv kabamv 7 karian 47 khou tei aniu pa tow e. Hei zaeng rui ai rui nang khou samei e, kapaap gaymei tei kuaklou the, mi khang tei rui kamei nzian the. Tiki katinna kuakloumei, kuaklou kanmeipu tei rui katinna nzian e sa e. Kapaap gaymei, hei di gaymei tei kuaklou tibi zaeng rui kamei ni nzianmei tei rui na padik the twna sa e. Kumtibi zaeng rui Mary Magdalene hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang ministry khou hei kamei rui na changkuamlouna khatni gay taanv taanmei ganv khou kamei rui na siamruai swna teitu teizang ni kumna tiilou e twna sa e. Luk rui hymei tuang gaychamv khou tei aniu pa tow e, Mary Magdalene hei ni lungcgaymeipui khat de twmei tuang khou aniu laatow e. Meicpui nunc ganvsaekc, ntumei nunc ganvsaekc rui na Poubauhmei Jisu Khrista thei leylay tamei akhatni siamruai swmei tei aniu pamei khou kamei ni lungcgaymei khat de. Kumna Jisu Khrista khatni kaziap nunc guay ta kamei support swmei pui de twna aniu pa tow e. Tiki aniu guay ruina laaloumei hei Mary Magdalene hei akumhmei maansei cho twna zauhmei ganv khou hei, kamei hei nzianmei rui padikmei pui e twna laa tow e. Samei kiu thu kamei ruina katuang panty khou ruina dinclou e. Khristianmei panty khou hei nzianmei kazauh kan ni the. Ramh kaguay ta tii kalai ngam puni de, tigay ngam puni de sa e. Nzianmei ruina aniu panty khou hei ramh kaguay tigay ngam puni de, tii kalai ngam puni de. Kaling swna khatni nzian thukna nzianlou kan ni the. Ramh kaguay hei nai the. Nzianmei twmei hei tabui khou rui pat tuang cho? Poubauhmei Ravguangc khou rui pat tuang e. Kumna thow kumhmei Poubauhmei Jisu Khrista tuang tikuak tigayloumei tuang laatow kan ni the. Aniu guay tuang sacrament khou rui, heikumhmei thei aniu guay tuang phuamling khou rui, aniu guay tuang Bible khou rui laatow kan ni the. Mei tuang ramzian tei pat ngam ni tuang mak khe. Mary Magdalene ruina Poubauhmei Jisu Khrista tuang ramzian tei laatow lana mpat ngam mak kumna aniu guay ni katuang ramzian tei laatowna Khristianmei tuang gun ga khou lungc pat ngam khang nzianmei rui padik khang aniu sei hei nai khou, Mary Magdalene ruina Poubauhmei Jisu Khrista ta cross puanna ta bammei ganv khou leisuina katuang Calvary chingmut khou leizuan guang tangna khatni theimei ta how e. Akhatni kamei ruina ringcthau dat kanmei ta how kan kum, ringcthau datmei ta kamei sakhi sw rey lan kan kumna, kakhou neihlamei rui padikmei zaeng khou ruina katuang gaychamv tei dinc kan e, ai Poubauhmei ta how the, ai Poubauhmei ta how the twna kaziap nunc guay khou randauhlou the twna aniu guay kingtowlou kan the. Aniu guay ni missionary akhat the, Mary Magdalene kumna missionary akhat swna, kaziap akhat swna gaychamv dinc khang laatow kanmei tuang tei khatni nzianmei tuang kaipat tei ganv kathuicna khou aniu guay ni dinc pat ngam khang Kaipouc Ravguangc khou nei khou lung khatna swna khatni lungning khatna swna Poubauhmei Jisu Khrista tei leizuan tan tanna nzianmei rui padikna bam khang gaychamv dinc pat ngam khang Saint Bernard rui ni sa kan e, Mary Magdalene hei kaziap nunc guay khang kaziap swlou e ni sa e. Kummei zaeng rui aniu guay ni khat khat khang latdiu tanmei swna, gaychamv dinhmei swna tat ngam puni de. Sei hei nei khou lungning gutna khatni lungning dingna Mary Magdalene ruina Kaipouc Khrista ringcthau datmei ta sakhi sw rey liang kanmei tuang ramlum di kumna aniu khou ni nang khou, akhou tiilou rey liang kanmei Khrista tuang ramlum khatni tiiloulou pi nung tei ruina Khrista hei akhang ni the, ai hei kaganv kathuicna khou katuang gaychamv tei dindauh bam ni twna aniu guay ni latryan swna kakhou kalum khalou khang, Mary Magdalene khou kalum khalou khang nei khou tabui cho tiki nzianmei nai kan ni the, ramh guayna tii kalai ngam puni de, tigay ngam puni de. Aniu panty khou, aniu kaikhunc khou khatni nowna kakhou, nowpu kakhou nzianmei padikna nai bam khang khatni kailuang khou khatni namna mei maansei kaguayna khou ni tuang state khou nzianmei rui padikna tikuak tigayloumei tei nai bam ni khang aniu guay sei nei khou kinglou bammei kaguay khou Kaipouc Ravguangc tuang suaihiam padikna tiiloumei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.